Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 31 tarík Me 2020. Añí Nur Hawar. Onoráre Rohingya Mukor TV ttí foila cúrut mazé Titipara Busidong duwá maiyafua ek górottí nuksan goijjé militariye goto 14 taríke. Cén Preni, Palawa Muni, Cén Lowa Fara hoódde fara yíanottí 13 góror mazé hoitó tinzon Mok Rengun giyói. Honókkan sorkare RMSI aró kissú Rohingyar babote bec hotá asé. Añáráttu hotá ziín hoó foribó, ziín fúna foribó, iín siríf Rohingya loiyóre petek goréde hotá óile yían fúnon. Ki loi? Rohingya loiyóre ziyán bazá yían fúnon. Ar ó hotá uín ebbe nofúnon, ze hotágin niki Mok duizon moijjé, militari fañszon moijjé, Mok bagiye maijjé, Mok bagire dóijje, hotá iín honó fúnibolla añáráttu zorurot noó. Ziín Rohingyar loiyóre petek bazá uzá asé dé hotá ziín asé, Rohingyalla nuksanor ya faidor. E diyán cis. Ar Mok mone hoilé Bormát asé dé beggún mori zogói. Añára loi kissú mesai, bazá nái. Mok loi Bormá loi maramari di kiyam beggún fura di félogói. Añárar loi honó forok noforé. Étalla e sob hóbor hoóde híin uddá onoráttu fúnibar honó zorurot nobone. Kiyólla fúnibo? Bekazor. Yían bekar. Hóbor iín hoódde híteó bekar de. Siríf uite no, hóbor iín ze hoór híteó bekar de. Kissú midiya asé, añárar bútore rul olla honó ham gorí nofaré, en óile endilla, rul endilla, óile endilla. Hóbor hoó foredde. Mane ki, maze maze thákiyóre, ettorfá nofán goríyóre, ettorfá midiya nohofán, borabor rulor uore hóbor hoó foredde. Koumor faida gora foredde no. Mok koume Mogolla faida gorér, siríf Mogollai hoódde hotá. Musolman etozon moijjé, hotá iín nohoó. Folana zagar mazé, Busidongor mazé, Titiparar mazé duwá musolmanor maiyafuare ek górot mazé gura gura maiyafuain militariye rep goijjé dé, fanit lagiyé dé, eçé hotá yían nohoó honó Mok koumor midiyaye. Toi añára kiyólla tarár gín loiyóre, tará moijjé, tará baiccé, iín loi añáráttu to honó kessú aicé, aiyé nuwa zai. Aró guná ar yían óde, net thána borbad, thaimmána borbad. Toi ki añárar maincé híin hoóde, ki hame hoóde iín? Honó zorurot asé? Honó zorurot nái. Bola zuri hoón. Bola zuri baat ko patang banana. So behtor, esob hotá iín ze hoó, tar híin uddá nofúinno. Añár hotá yían onorálla bóliyoré añí onoráre mocuwara diyum. Zorurot nái yían. Tóile Titipara hoódde híyanor mazé Busidong duwá maiyafua ek górot. Dunuwa boin boin, gura maiyafuain. Faní lagiyé dé, faní loiyóre añára duk faidduwa. Faní lagiyé dé, faní lagiyé dé héçe militariye rep goijjé. Endilla zulum goijjé, zan asé dé bos, ham nái. Uçé né no uçé, duniyait mazé basi táke fare né no táke, yíanor honó biccác nái. Zan nan asé dé. Te étalla bóliyoré añára hozon moijjé, hozon Ruáingattú, hozon baiccé asé, hozon rep, hozon háiye, añárattú gonó uddá no táke. Kéyal goró, dunízon ek górot mazé, dunízon boin boin, bicí zulum goijjé militari. Allar mazé ki hoiyúm, Allaye añár koumoré sóolok, bos hotá eddúr. Cén Preni, Palawa Mruni, Cén Lowa Farattú dase óittor tinzon Mok 12 górot mazé. Tará Bormá hotá nozané. Hítara híntu neeli ekkubar hoçé giyói Rengunot but loi ezzon 3 lak thiyar dóre bóli Bormá sorkare zoribana no goré, ziyól no mare. Ekzonor uddá ziyól no mare, zoribaná no goré, ziyólo no mare. Hítarare aró hoto dóilla de asé giyara komiti ókkol, appui ókkol aiyóre de asé tarare hoto dóilla allu gorér, modot gorér. Sorkare aiyóre saái zargói, duk fadde manúic buli hoiyóre, sorkar fatiye aiyóre yó modot gorér. Abke añár koum hodún ziín za, Rohingya koum ziín za, tóile híinoré ki goré? Foila cúrot dóri hítarare kuthót loizai hoddin fán, maiyafuain ók, morotfuain ók, gurafuain ók, burá manúic ók, hoddin fán háñdai kuthó sesa sesi gorí baade ziyól maribó 2 bosóror dóre Rohingya koumoré. 2 bosóror dóre baade ziyól maribó. Sugór uore mettara gorédde, onorá cis yiánoré kiyal goró. Tóile Mok koume gorér, gorér, Borma koume gorér, duni koume gorér. Añárállai duni koum ekku fuainna target. Duni koum ekku fuainna target. Añáráttu Arkanor mazé táa foredde óile, Arkanor mazé táa foredde óile bekkúne zani de Mok ziín Rakhain ókkol asé, Rakhain loiyóre añárár loiyóre ki? Rakhain loi añárár loiyóre somaj bañdiyóre táka foribó, bekkúne zani. Héçe bútore uggúa Mok koum asé de íbaye zudi eén gorédde óile, añára taráre keéngorí basi fari? Añáráttu torika honnán? Añára ki sistem goijjí ítaralla? Báfon sa. Tóile yar baade añárár bútore arekkán bicí mozbuti hotá soler. Mok thaimot óiye tará zetókkon Borma sorkare zudi taráre zetókkon kobul no goré, Borma sorkare ítarare kobul no goré dé, Mok bái Mahaming tinnúa sairgúa komiti miliyóre tará Bormare hámela gorér, nuksan gorér. Mane, kiyá? Taráre no gone dé, étalla gona baibolla. Toi aró tinnúa sairgúa gonar komiti, parti eda asé, ítarare saport gorí, tini parti, sairó partiye fóñti mariyóre de asé age loizar. Bormare mojbur gorér, buzílam. Tóile zetókkon foijjonto taré saport no goré, tar uddecco ki? Taré bana saport gorón. Tar uddecco óiye de ki? Taré bana saport gorón. Eçe ar honó ham nái. Taré saport goille moto te uggúa parti ói gel goi. Aijjó te parti no bone. Taré parti banon. Ene te bagi parti boni roiyé de. Bormaye aijjó rosmi kobul no goré taré. Kobul no goré de étalla te ki hoór, Bormar bútotti, Arkanor bútotti tuáñra Bormar komiti ókkol, Bormar militari ókkol ziín asé iín zoogói. Añárar elaka añára sikra ukcó goríyum en hoór wa. Añárar elaka añára ukcó goríyum, tuáñrar bútore tákiyum en hoór. Taré zudi kobul goijjé de óile, te hóikka zagói yían te hoói fare de. Yá ekkán. Dusára, teré kobul no goré de étalla te añáráre gaza gúri gúri añáráre saidot rakéra. Añáráttu íinor duara yó faida ór. Goto 20 taríkka, Me macór 20 taríkka tarínttu sairgúa militari loi uggúa bidiyo lamaiyé. Sairgúa militari loi uggúa bidiyo lamaiyé, Bomu Tensing hoódde, híte ek gañtor mazé 30 zon diyóre mara baiyé de itarar áta en hoóra. Eggúa gañtor mazé 30 zon di mara baiyé de itarar áta. Zubanor zoriya honó hotá no bone. Uitará zudi mukó hoilé yó, militariye gobá der en hoilé, ítar kout lombor edún folana dosana omuk somuk eto dóilla zudi hoódde óile yó, e zubani hínor zoriya no bone, fothu ar bidiyo táa foribó. Ruáingga moijjé de yían ói, lekin aij foijjonto honó ekkán ebidens uçí no aiyé. Itará sairzone gobá dedde añárar áta gorá baiyé, Bomu Tensing hoódde, íte goijjé dé, íte order diyé, añára goijjí, añárar áta gorá bái en gorá. Military in Mog bagir átor mazé asé. Ítara añárálla international court or mazé gobá dibo né? Honódin uddá nodibó. Zetón taré kobul nógoré, etón íte yián hoódde hotá. Taré kobul goillé ar nohoibó hotá yián. Mog de étalla biccác nái de. Kiyá te yó de añárar ducmon, te na goijjé de ín beggún. Añára edún dui fañs din bana te goijjé de, te gorédde. Te añára keéngoríyoré tar uore ar goijjé de yíanor boumu tensing loiyoré, hítara 30 zoinna komiti ne hozon asé, ek gañthor mazé tuaiyóre fara yíanottí, Cúa Farangottí aró Gudam Farattí mariyóre 30 zon gañthot gola diyé en hoódde. Óite fare yían sailé, tar sailé óit fare. Yián tar sailé óit fare. Uánor hotá félo. Biccác gorí nofariccí síyanoré. Otókkonor mazé biccác gorí fariyum. Manúic íinoré zodi loi international court ot mazé házir óiyoré zodi manúic íine zodi héçe zai gobá der goi de óile, ar Bormá sorkare zodi híinoré añárar military ói ne noó, iín añárar military zodi ói de óile, ói buli kobul goródde óile, tóile e dur lamba cura ham iín añárálla buli aró huniké goríbo de asé né? Ítaré loi kuthot zon, kuthot mazé hí ítare házir gorón, íte gobá don, Bormá sorkare hoibó de íte añár military uddá noó. Ene Mog bagi añárálloi ducmoni gorédde, maramari de gorédde, étalla íte yó Mog, engoríyoré de asé añáráre rosar de en hoi. Ítarattú házir uddúa ówa no foribó. Yían duniyar kanune noóddalo. Toi hítare háilla kobul, yían te íkka roiyé de, háilla zodi taré kobul goré, tui uggúa ói Mahbub bái Mahamiya foór bútore tui uggúa asós, toré añára kobul goillám, tolloi boiyóre hotá hoilám, en hoilé mottor híte cáçaibó de boddaik goi no faribá añára decótti. Ya Bormáye cáçadde, kiccú añára koum tura mura basi faredde. Háilla beinna te cáçaibó de, inor mazé añára ebbó boddaik goi no farim. Mog bagiye cáçaibó de inot. Asé de manúic ín mor sura háiyore fúra felaibó. Kucíc goró, age zaibolla bóliyoré, Allar rohmote zaré zetókkonot loi zari. Allaye beggúnore rahmot gorouk, Nurul Amin báilla hás gorí dua goríba. Monce no zabolla dua goríba, fottí báiyainde. Zibálla dua goré, Allah bicí kúci ó, ar zonolla dua goillé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.